Hai sahabat keluarga Sugiharto, apa kabar? Ini aku ada di Kemang. Ini di Studio 9. Masuk ya. Ini penampakannya. Ini properti untuk foto background. Kayak gini. Ini untuk wardrobe, ini ruang tunggunya. Ruang makeupnya bareng-bareng di sini. Di sini studionya. Nggak apa-apa kok, emang masih kok. Ini friend. Nggak apa-apa kok. Ini saat make up. Aku udah selesai rambut, jadi aku tinggal nunggu pasang aksesoris. Aku mulai jam 10 pagi sampai jam 18. Ganti 3 baju, ada baju daerah Kalimantan, ini bulu-bulunya asli dan ini terbuat dari kayu asli juga. Ini Betawi, kebetulan aku pernah ujian pengantin Betawi, jadi pasang aksesorisnya bisa. Walaupun ini modifikasi, bukan yang pakem. Selesai baju ketiga. Thank you for watching. Salam bahagia selalu. Dadah.